Selebra aniversáriu ba dala 15, Prezidente CCI-TL husu emprezáriu sira atu kontinua servisu maka'as hodi kontribui ba prosesu dezenvolvimentu nasionál. Aniversáriu Kámara Komérsiu Indústria Timor-Leste ba dala 15, ne'ebé hala'o iha salaun Larigutu CNE, Kinta ne'e, selebra ho semináriu nasionál hamutuk ho ekipa sira husi AIFAESA, Autoridade Nasionál Lisensiamentu Ambientál, Institutu Nasionál Seguransa Sosiál no BNCTL, hodi reforsa parseria ba sustentabilidade dezenvolvimentu nasionál. Iha diskursu, Prezidente CCI-TL, Jorge de Araújo Serrano hatete, CCI-TL sei servisu hamutuk ho atór ekonómiku sira, prinsipalmente AIFAESA, hodi evita komunidade konsumu produtu alimentár sira ne'ebé prejudika ba saúde públika. Nasionál ne'e atu ko'alia liu ho ajénsias Estadu nian, autoridade sira, ne'ebé hanesan AIFAESA, ANDA, INSS, no mós Seguransa Sosiál no futuru tanba tempu. Atu iha parseria ne'ebé di'ak, ita ne'e mak foti katak reforsa parseria ba sustentabilidade ekonomia nasionál. Tanba bainhira ita halo atuasaun ne'e, ita ko'alia de'it, iha média sira sei rezolve problema. Ha'u komprende papél ajénsia ida-ne'e. Maibé ha'u asume responsabilidade katak hanesan ne'e. Karik se AIFAESA sei fó hela koima ba emprezáriu sira, INSS mós sei fó hela koima, ANDA sei fó koima, porque ha'u hanesan Prezidente Kámara Komérsiu, ha'u mak seidauk servisu másimu. No mós autoridade, ajénsia mós seidauk iha kolaborasaun másimu. Tanba ha'u hanoin katak ajénsia, autoridade, só IP sira, la'ós empreza públika atu la'ós husu koima. Maibé atu servisu hamutuk ho autór ekonómiku sira atu evita fraude sira akontese, i liuliu ba interese konsumu ita hotu nian, povu nian, atu labele lori moras, labele lori efeitu negativu ba ema nia saúde. Relasionadu ho aniversáriu ne'e, Prezidente Kámara Komérsiu Indústria husu ba emprezáriu hotu atu servisu maka'as liután atu bele responde ba preokupasaun públiku nian ligadu ho dezenvolvimentu ekonómiku iha rai-laran. Ita fiar katak ohin ita sai ne'e la rezolve hotu-hotu, maibé pelumenus ita bele komunika, ita bele rona. Tanba iha mandatu ita-nian ida-ne'e, buat ida importante mak ha'u husu, ita tenke hametin parseria, no ita tenke komunikasaun ne'ebé di'ak. Ha'u dehan bebek ona, la iha buat ida mak imposivel, la iha buat ida mak bele rezolve, bainhira ita hakarak komunika di'ak. I respeitu malu, tuir ida-ne'e. Ne'ebé husu malu, emprezáriu sira, ita tama ba 15 anos, ita-nia mandatu 2 anos e meio, buat sira liu ona, maibé buat barak sei foun tenke halo. I ha'u orgullu ema hotu, liuliu munisípiu sira, asosiasaun emprezariál sira, imi-nia enerjia, iha mandatu ne'e fó apoiu tomak ba ha'u, ita servisu hamutuk, ita rona malu. Balu servisu liu, balu servisu uitoan, balu istória mak barak. Ha'u dehan bebek ona maluk sira, sai emprezáriu primeiru tenke iha mehi. I mehi tenke mehi buat boot. Iha semináriu ne'e mós, Jorge Serrano promete sei fó formasaun ba emprezáriu sira iha área kontabilidade. Ekipa kobertura, GMN.